Так, ассаламу алейкум, достар, сіздермен бірге мен Ату Тобы, және дәл қазір бізде жаңа видео, достар. Бұл жаңа видео, бұл формат, достар, бір керемет жаңа формат, достар. Бұл форматты өзім ойлап таптым, достар. Бұл контент кәм, өз басыммен ойланып кәм, ешқандай YouTube каналдан қараған жоқпын, достар. Бұл контент былай аталады, егер де рейтингте топ 1 ала алмасам, Кадиллак деген өлеңді айтып берем, достар. Иә, Кадиллак. Яғни бургерлермен алжи жасаған, ну типа, фитті айтып беретін боламын. Давайте, ендеше кеттік. Так, міне, достар, біз міне каткіге кірдік, уже қазір бірінші кат, достар. Дәл қазір біз дейтін ойнайтын боламыз, барынша кәм керемет, өйткені Кадиллакты мен айтқым келмейді, типа подписчиктерден айырылғым келмейді, бірақ та сонда да барынша тырысатын боламын, достар, ұтылуға. Так, достар, егер де Кадиллак деген өлеңді білмейтін болсаңдар, бүгін білесіңдер, егер де топ 1 алмай жатсам. Және, достар, менің QZR дейтін гильдияға бір кәм, типа сол ютубтағы затына, ютубтағы кланына бір менің просьбам бар. Типа дәл қазір, достар, скример, пожалуйста, мені көздерге алыңызшы. Так, сияп, достар, енді көздерге алам алмай ма, ол жағын кейін көре жатармыз. Ал дәл қазір біз ойнаймыз, достар, өйткені бұл контент, достар, өзім ойлап тапқан контент, өз басыммен ойладым, достар, түнімен ойлап шықтым бұл контент үшін. Сондықтан лайктарыңды басын, давайте, достар, бұл контентті мен ұрлаған жоқпын, достар. Өздерің білетіндей мен ешқандай контент ұрламайын, достар. Так, нормайн. Артқа жүреміз, демек. БСС цветті кім ойлады, достар, БСС. БССИ. СИСИ. СИСКИ. Ахм, достар. Ештеңе емес, короче. Так, и нормайн, достар, просто самый лучший лут в мире. Просто, достар, мен ана жерге түсімде ойлаған жоқпын, мен милға түскім келген. Бірақ та бұны мен шешпейді екен, бұны Гарена Free Fire деген ойын шешеді екен. Так, и M5. Плиз, пожалуйста, M40 или хотя бы двустолка. Че, базарнёв, рахмет, стенька кей. Просто маған дейтін аңды жат керек та стенкі деген. Так, скар. Так, достар, кіре тұрғын, битік бойын мен, типа, сендерге қатты естілмесін. Или жо, битейін, достар. Бұл менде тұра берсін, нормален ол. Сендерден азайтық бойын. Так, міне, все. О, дух солк хотя бы. Все, достар, топ 1. Или топ 1. Так, мында бізге не керек емес. ППға оқтар керек емес. И пистолет тұра берсін. Не, достар, короче. Достар, если что, мен ондай қатты ойнамаймын, бірақ та алмаз бірге өзінің скилім нормально деп ойлаймын. Бұл, достар, мен ойлаймын, айтпайын сендерге, короче, ботты жазып жүрмей. Достар, жайын де осының алдында видео шықты, конкурс деп, сол конкурсқа қатысып кеттің бәрің. Достар, давайте осы видеоға бір 50 лайк жинасақ, келесі видеода кәм қолым түсіріп отырам, қалай ойнайтынды, типа мышка бәрін түсіріп отырып ойнайм. Типа шелзе сияқты. Достар, бұл ешқандай ұрланған контент емес, достар. Мен ештеңе ұрлаған жоқпын. Сондықтан да осы ұрламағаным үшін лайк басып кеттім, достар. Әйтпесе біреулер алып кәм контентті ұрлап алады да, типа ұрламадым деп айтып отырады, мен ондай емеспін, достар. Мен ешкімен ешқандай контент ұрламайм. Так, аттяшка кетті, достар. Бірінші кейл бар бізде. Достар, мен барынша рашид ететін болам, өйткені білмеймін, неге өйткені әйтпесе кә нечесінді жазып жүресіңдер сендер описанияға. Ой, затқа комментарияға нечесін, сен тығылып жүрдің, сен крысасың деп. Білейін, ё-майы, бұл енді қате болды, достар, қате. Бұл мен қате деген бұл.
Тогда на туне ходит хвал. Короче, коряк алсам баламики. Алмай хвайнда за коряк. Нет, ты не кшат пишешь, как ты на всякий случай. Брю. Все. Так, то все равно на тизи ультра уверен, как все, как улькин проблема болу мункун. И маган кадагутеру керек. Усы. Тогда дос не сын, достар жаман. Ору жерген, ауаны. Няня-няня. Так, достар, анам что-то не промах. Анау. У меня вот хандам. Уйти я махтам айтадам сяқты, достар, сонықтан да что-то... Тиз айтатын сяқты ма, кадиллақты. Штенка, штенка, плиз. Пожалуйста, пожалуйста. И достар өлді, прикиньте, елу хпада тірі қалдым. Хомен бар, енді қпайтен ка, бір ат тұсар, бір өтім жасы. Лучше на отханда. Йома, достар. Опасный, опасный, опасный. Опасный опыт. Кастерли хоть сен, сера қолданбай мен. Так, достар, зорға, зорға өлтірдік. Негіз тезірек өлтіруге шанс бар еді, бірақ өзірің білетінде мен нуппын, сондықтан да зорға өлтірдік. Сендер айтатындай мен ботпын. Анау ауан денжер, йомайо, тым жақсы факторияға бара тұр едім. Достар, өзірің айтатындай мен ботпын, иә мен ботпын, енді не болды, не шықты хейтерлер. Так, все. Эмоцияға берілмей ақ қояйын, достар. Эмоцияны өзімді сақтаған дұрыс деп ойлаймын. Енді достар, менің және де кюзерге бір айтатын затым бар, тағы да бір айтып жіберейін де. Кюзер, мені алыңшы, йомай, хотя бы біреу қарауытса, Арман Алибаев, Алек, Дука. Так, все. Достар, мен походу еру қалатын сияқты, өйткені мен оның контентін ұрлап отқан жоқпын. Оның контентін ұрламағаным үшін алатын шығар мені. Кюзерға. Қалай? Достар, төрт адам. Мені қосқанды. Сондықтан үндемей кетіп қалған дұрыс деп ойлаймын осы жағдайды. Дәл осы жағдайды. Так, иди. Мен күлсе болсам болады. Мен күлсе ланып барсам болады. Достар, және мега конкурса қатысып кеттің, давайте 4000 алмаз, достар, 4000 алмаз далада жатпайды. Так, достар, артынан зорға өлтірдік. Артынан зорға. Так, жоқ, маска барада керек, и все. Походу. И аспанға көтерсек болады адам. Найс. Аспанға көтеруге болады дегенде адам шықты алдымнан. Бауырым, не мынау? Не қателік? Так, и дос, бауырым, бұл сен өте үлкен қателігің болды. Бұлай істемеуің керек еді. Бұл сенің өте үлкен қателігің болды да. Енді достар, көргенде өздерің. Маған ешкім тұрылмай жатыр мына серверде. Что-то осы көтеріліп жатыр. Жақында мені СХР-ға шақыратын шығар. Жақында мені СХР-ға шақырып қалуы мүмкін, достар. Мені СХР-ға шақырса таңғалмай ақ қойыңдар. Мында SQL мен СХР-ға алмаған бұл достар білмеймін. Чер, или өздерің айтатындай білмеймін, короче. Енді мынандай SQL мен алмаса білмеймін, достар. Так, хпа жаймен толып жатыр. Так, мынау адам ба? А, жоқ, грим екен, достар. И мұны менің басыма түссе білмедім, достар. О, жестко, жестко. Жестко, жестко. Мықты, мықты, достар, өте мықты. Так, достар. Білмеймін, көрейік топ бір алам ба, алмайым ба.
Егер топ бір алып жатсам, Кадиллакты айтпаймын. Егер топ бір алмасам, Кадиллакты айтамын да. Все, достар. Значит, Кадиллак айтқым келіп отыр мен, достар. Бірақ та сонда топ бірге ойнайтын болдым. Типа, Кадиллак айту үшін дәм болсын, өтіп қалдым деп сондай комментарийлер болмау үшін. Достар, жаңа өзім айтқандай жаңа неше 40-50 лайк үшін. Сорри. Қылғатып жатыр достар. Достар, 40-50 лайк жиналса, мен келесі видеода зат істеймін. Типа, камера басып қоямын, қолыммен ойнап отырған солай түсірем. Сондай контент болады. Достар, мен скарым атяшке бере алмаймын, мен шешем, мен тек ХМ8 мен нормальный беремін, құрттай болсын. Бұлай скармен вообще. Ана қарын қайда қойым. Так, достар. Молодой. Бас істемей қалды. Істеді или. Так, достар, показывай один раз. Так, и достар, әрине өлтірдім мен. Достар, мынау типа басқалардан гөрі нормально ойнамайды екен. Мына кірсен айтам. Достар, чё, мынау не кетіп жатыр, мында 6 килл. Анияқта достар, кәм, барлық жерде адам. Барлық жерде просто бес шанс, сонықтан кетіп қалайын достар, анияқтан. Анияқтан кетіп қала қояйын. Мана адамды айтамын да, кірсе ол келді, қашып баратқанымды. Ойлады дедім бек, ата алмай қалады, сасып қалады деп, адам басы сасып қалады. Достар, нормально, 5 хп. Бірақ та 5 хп далада жетпайды ғой. Ай, бой дейсі достар. Так, достар, нормально, дробашқа оқ болса. Ойын дәл кететін еді. Дробайқа оқ керек. Достар, мен аспасам сіз қосып қоямыз, типа, 150 оқып, типа, тұра береді бесплатно. Ой, типа, адам орын алмай. Әйтпесе, мұна өзі, типа... Мұна өзі... Кәм... Не айтатын оңты қалдым, қарасы, достар. Қазір, просто рюкзак бітіп алтады ғой, анында, типа, жыныңа тиетті. Рюкзак бітіп қала берсе. Онда болатын шығар, өзерінде деді. Орын сразу бітіп қалады. Ана оқты 150 оқ қылсам, типа стенка бәріне орын қалып тұрады да, арқайын. Ал мына затпен вообще орын қалмайды. Так, достар, мне енді 9 адам қалды. Не болса да барынша топ алу керек. Және достар, менің мега конкурсына қатысып кеттің. Және де QZR мені алыңызшы, пожалуйста, QZR-ға. Так, все. Маның лутын ақыр алмаппын да, достар. Мынада дым жоқ онсыз да. Достар, жаңағы адамға просто стенкімнің, ең соңғы стенкім айдала қойып кетті да, ана адамға. Мана атыстан ғой, типа, ана зат жақта. Короче, стенкімнің артында отқан адаммен атысқанда. Типа, сол адам болмағанда, қап, бір стенкімі болатын еді. Так, достар, вообще жоқ аттяшке деген. Қайда баратырым менде. Вообще өтпей атыр аттяшек. Анда походу стенкі бар достар, артық. О, достар, басына тиіп жолым бұл көтті. Достар, надо просто миллион стенк.
Достар, анан аттяшка жүрмөгөн деп ойлойт экен, деги чынымды айтайын. Аттяшка жүрүп кетти, базар жок, рахмет Гарена. Так, мында стенка толуп турго, неге алынбайт? Аа, орун жок па, понял. Понятно, достор. Базар просто анан өткөн аттяшка кошун бел отурду, жестко өтүп кетти. Мына жерде отура берейин, сыра зона менде плюс хайграунд менде болот. Так, эгерде мына үйдө эч ким болмаса. Так, достор, мынау эсештүү алмаз 2 деп ойноп жатырмын. Алмаз 2-де. Жаңы достор, кюзер мени алыңызчы, пожалуйста. Так, достор, камнан үстүнө мынып алайын. Мынан үстүнө мынсем, типа мындай шанс көп болот деп ойлойм, билмейм. Так, жана миналар бар эле, мына жерге коюп коеюн. А, мина жок. Найс, нормально. Ну, вообще светошум дейтін зат керек емес ау деймін, достор. Кімге керек айтыңызшы, жазыңызшы. Кім қолданады, кім ойнайды осымен, жазыңызшы описанияға, комментарияға. Так, достор, атты біреу. Ағаштың артында тығылып отыр. И мне, ну, екінші адам. Так, достор, бірге бір. Менде бір идея бар. А, достор, мынау мында ма? Мен бұны ана ағаш артында әлі тұр деп ойладым. Ананың HM8-ін қарын. HM8 бұны достар, MP40 па. Ана походу жас көйнейді. Так. Так, достар. Зона, пожалуйста. И, достар, топ-2. Топ-2, достар. Достар, соңында мынаны жолоп кеттім. Достар, анда бір жағына алмас тұр, бір жағына стенке болды, анада ең соңында плюс грант болды, менде ешқандай шанс болған жоқ. Жарайды, достар, енді Кадиллак деген өлеңді сендерге айтып берейін, тез-тез. Кадиллак деген өлеңді давайте, достар, кеттік, короче. Кадиллак караоке. Давай, достар, тез-тез. Так. Эй, цепь на мне, сыплаве, сотка дышна, БКЛВ, сотни сук хотят ко мне, сотни сук хотят ко мне. Как дела, как дела, это новый Кадиллак. Делай деньги, делай деньги, делай деньги, блять, вот так. 5000 в руках сапожки, пау-пау-пау-пау по точке. На мне ща две подружки, я висю как молодой Пушкин. Все пиво сет на папе, копаем лишь лопаты. Пока ты год прокапер, как там твоя зарплата? Эй, посмотри, два мульта на мне часы, три на шее, семь под жопы, мне чуть больше 20. Посмотри, посмотри, два мульта на мне часы, три на шее, семь под жопы, мне чуть больше 20. Эй, цеп на мне, сыплаве, сотка точно бэклаве, сотни сук хотят ко мне, сотни сук хотят ко мне. Как дела, как дела, это новый Кадиллак. Делай деньги, делай деньги, делай деньги, блять, вот так. Амбузины похуй на крыс, я нам вырос. Кто о чем мечтал, то мы взяли на вынос. Эдим свежее, чем весь музыкальный бизнес. Это только пройдет быстрее, чем коронавирус.
Сайнер, сипой, это мой дом, это мой зон, это мой двор, ебучий чел зон. Молодой самурай с прозрачным зонтом, под проливным валютным дождем. Фенимур, купер, разворот, лук, мука. Твоя подружка дочит на мой спорткар у клуба. Эй, цепь на мне, сиплаве, сотка точно баклаве. Сотницу хотят ко мне, сотницу хотят ко мне. Как дела, как дела? Это новый Кадиллак. Делай деньги, делай деньги, делай деньги, блять, вот так. Так, достар, мен мифендерге Кадиллак деген өлеңді айтып бердім. Ондаса лайк басып каналға тіркелейік, достар, давайте-ка. Осы видеоға 40-50 лайк жинайық, және де мен өзімнің ойнап отқан қолыммен түсіріп отырам, типа қолымды веб-камерамен. Жарайды, достар, видеоны аяқтаймын. Сендер мен болғанмен, АТО ТВ, пока-пока, чао.